Илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир ыйхӑран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ҫапла тутлӑ ыйхӑран пӗрле вӑранатпӑр хисеплӗ, хаклӑ, юратнӑ кураканӑмӑрсем. Ҫӗнӗ куна пӗрле пуҫлатпӑр ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле. Ирхи 7 сехет ҫитрӗ пулсассӑн, эппин тӳрӗ эфирта ир пулсан сирӗнпе эпӗ Ольга Элиме пӗрле вӑранма ҫав тери хавас. Мӗнех, туссем, паянхи юнкун сирӗн хаваслӑ, лайӑх, аван, кӑмӑллӑ пуҫланчӗ пулӗ шанатӑп. Урамри ҫанталӑк та пире савӑнтарать-ха ҫапла вӗт-ха. Чӑн-чӑн хӗлле тесе калама пултаратпӑр. Сивӗ, пит ҫӑмартинчен чӗпӗтет, ҫавӑнпа та килтен тухнӑ чухне ӑшӑрах тумланса тухӑр тесе калассӑм килет манӑн сире сивӗ урамра. Чӑнах та, сирӗнпе манӑн туссем паян шӑпах ӗнтӗ ҫут ҫанталӑк пирки сӑмах пуҫарас килет-ха, мӗншӗн тесессӗн этем тата ҫут ҫанталӑк ҫак икӗ ӑнлав пӗр-пӗринчен уйрӑммӑн ҫӳреме ниепле те пултараймаҫҫӗ ҫапла вӗт. Этем ҫут ҫанталӑкӑн ҫав тери пысӑк пайӗ пулса тӑрать. Ҫут ҫанталӑк та пирӗн пурнӑҫра питӗ пысӑк вырӑн йышӑнса тӑрать, пӗлтерӗшлӗ, пирӗн пурнӑҫӑн та пӗлтерӗшлӗ пайӗ пулса тӑрать вӑл. Ҫанталӑк улшӑннӑ вӑхӑтра та чунри кӑмӑл-туйӑм ылмашӑвне асӑрхатпӑр-ҫке эпир. Сирӗншӗн вара мӗнле ҫут ҫанталӑк тапхӑрӗ ҫывӑхрах пулса тӑрать-ха? Ҫакӑн пек ыйту янрать пирӗн Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра. Хӑш ҫут ҫанталӑк тапхӑрне эсир ытларах кӑмӑллатӑр, каласа кӑтартӑр. Хӗлле илӗртет сире асамлӑ хӗлле. Урамра шап-шурӑ, лапка-лапка юр ҫунӑ вӑхӑтра темӗнле асамлӑха ӗненме пуҫлатпӑр эпир ҫапла ведь. Ача чухнехи пек темӗнле ырӑ та савӑк, асамлӑ самантсем пулса иртессӗн туйӑнать. Ҫил-тӑвӑл алхасӑвӗнче вара мӗнпур шухӑш-кӑмӑл пирӗн вӑранать. Ҫуркунне тен илӗртет сире, ҫуркунне те мӗнпур тавралӑх ҫӗнӗлле чӗрӗлсе вӑй илме пуҫлать. Чунри юрату туйӑмӗ те хытӑрах хӗмленсе ҫунма тытӑнать, вӑйланса пырать кунран-кун. Тен, сире ҫулла илӗртет. Сар хӗвел шевли ачашшӑн ҫупӑрласа вӑратать, пире ҫӗнӗ кун пуҫланнине систерет. Мӗн тери кӑмӑллӑ ҫапла-и? Тен, кӗркунне сире ҫывӑхрах пулса тӑрать. Урамра вӗттӗн-вӗттӗн ҫумӑр пӗрӗхсе тӑнӑ вӑхӑтра лӑпкӑ кӑна ларса чей ӗҫсе илемлӗ юрӑсем итлесе киленме юрататпӑр. Тунсӑха путни те ҫав тери вырӑнлӑ ҫапла-и. Урамра утса пынӑ чухне ура айӗнче ҫулҫӑсем чӑштӑр-чӑштӑр тӑваҫҫӗ. Канлӗх, илем чунра хуҫаланать. Эпӗ калӑпӑр, туссем, ҫав тери кӗркуннене кӑмӑллатӑп. Ҫакӑн пек вӗтӗ ҫумӑр пӗрӗхсе тӑнӑ вӑхӑта ытларах юрататӑп, питӗ кӑмӑла каять, шухӑшсен авӑрне путма май парать мана. Эсир вара каласа кӑтартӑр, мӗнле ҫут ҫанталӑк тапхӑрне ытларах юрататӑр. Тен, мӗнпур ҫут ҫанталӑк тапхӑрӗ сире килӗшет е мӗнпур ҫут ҫанталӑк тапхӑрӗ килӗшмест. Ун пек ҫынсем те пулма пултараҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк тапхӑрӗсем мӗнлерех пӗрин хыҫҫӑн тепри ылмашӑнса пыраҫҫӗ этем пурнӑҫӗнче те ҫавӑн пекех. Пирӗн пурнӑҫӑн тапхӑрӗсем пӗрин хыҫҫӑн тепри улшӑнса пыраҫҫӗ ҫапла вӗт-ха. Ачалӑх, яшлӑх, ҫамрӑклӑх, ҫитӗнсе ҫитнӗ вӑхӑт, ватлӑх. Кашни тапхӑр хӑйне евӗрлӗ илемлӗ, хӑйне евӗрлӗ асамлӑ, хӑйне евӗрлӗ самантсемпе тулли пуян. Чи кирли ҫак самантсене хаклама, упрама кӑна пирӗн вӗренмелле. Кашни тапхӑрпа пур енлӗн киленсе пурӑнмашкӑн пултармалла. Пурне те ырӑ ир сунатӑп та халӗ ӗнтӗ ирхи зарядкӑна тӑма сӗнетӗп. Цигун хӑнӑхтарӑвӗсене пурте пӗрле пурнӑҫлатпӑр. Доброе утро. Нихао. Вас приветствует Оздоровительная федерация Цигун. Сегодня я представляю вам гимнастику долголетия. Давайте начнем. Сделайте шаг с левой ноги в сторону. Давайте выстроим тело, подвесимся макушкой к небу. Представьте, что вы елочная игрушка, которая висит на елочке. Повесились к макушке, подвесили себя, расслабили спину, плечи, коленочки чуть-чуть уходят вперед. Направьте тяжесть корпуса чуть-чуть на пальцы ног. Это. Это очень полезное положение. Хорошо, давайте потянемся с глубоким вдохом вверх, поднимемся на полупальцы. Возьмем исцеляющие ци, энергию, необходимую для вашего здоровья и спокойствия, и наполним себя. Почувствуйте, как золотистый свет наполняет ваше тело и очищает его. Ваше тело становится легким, мягким, спокойным. Хорошо, ладошки положите на низ живота, правая ладонь снизу, левая сверху. Это точка Дантянь. Это центр, где живет ваша сила, энергия и здоровье. Давайте подышим. Глубокий вдох животом, наполните живот, толкните ладони вперед. И выдох максимально втяните. Почувствуйте, как пупок прижался к позвоночнику. И еще раз вдох. Выдох. И необходимое упражнение с утра – это восстановление работы шейного отдела. Вы проснулись, а шея застывшая. Давайте сделаем шею журавля. Она лечит остеохондроз и восстанавливает застой в шее. Мягко выталкиваем подбородок вперед, язык к верхнему небу, зубы сомкните далеко-далеко вперед. Вот как получится. И мягко опустите вниз, тоже до крайней точки. И скользите подбородком вверх, как будто поднимаете монетку. И вернитесь в то положение, чтобы макушка строго смотрела вверх, как будто вы игрушечка, которая висит на елочке. И еще раз вперед, вдох, выдох, вдох, выдох. Дышите спокойно. Следующее упражнение для шеи, необходимое для ее здоровья, это черепашка. В обратном направлении похожее движение. Скользим подбородком вниз до крайней точки. Дальше показываем лицо, как будто черепашка выглядывает из панциря и тянется вверх к солнцу, наполняясь на вдохе. И затем макушечка подвешивается к небу. Отлично. Приятное ощущение в шее. И следующее упражнение для шейного остеохондроза. Подбородок опускаем вниз, макушка смотрит вперед. И представьте, что вы рисуете восьмерочку подбородком, носом и макушкой. Начинаем медленно, плавно, естественно. Круговые восьмерки, да? Один круг вправо, один круг влево, получается, рисуете. Такая получается приятная, красивая восьмерка для шейного отдела. Мягко, не спеша. Хорошо. Следующее упражнение включает и шейный отдел, верхнегрудной и плечевые суставы. Локти уходят назад, собираем локтевые суставы за спиной. Таз толкните немножко вперед, почувствуйте вытяжение в пояснице, это вдох. На выдохе толкните тыльной стороной ладони вперед, а поясницу оттяните назад, подбородок слегка прижмите. На вдохе оттолкните стены, как будто вот вы толкаете стены далеко-далеко-далеко, почувствуйте вытяжение в руках. И на выдохе потянитесь вдаль, длинные-длинные пальчики. На вдохе раскрываемся, наполняемся здоровой энергией, слегка падая назад, сгибая коленочки. С выдохом выжимаем все мутное, ощущение выжимания, как будто вы ткань выжимаете, грязную от грязной воды. И на вдохе падаем назад, локти собираем за спиной, посмотрели вверх и очень аккуратненько приподняли слегка на полупальцы и нырнули, как будто из воды выныриваем, а ладошки стараемся собрать за спиной. И вернулись к исходному положению. Руки собрали в область, как будто вот берете круг, шар и кладете его в живот. Это ци. Вот здесь мы сложили ци. Хорошо? И дышим животом вдох. Дышим животом, выдох, втянули живот. Давайте немножко поговорим о почках. Согреваем ладошки. Почки. Сейчас очень почки подвержены застоям. Давайте наши почки будем любить, беречь и помогать им. Теплые ладошки до жара довели, почувствовали настоящее тепло в ладонях. Ладошки положите на почки. Знаем, где почки, да? Дышим почками, вдох. Вот они, ваши любимые почки. Выдох. Осознали их, поздоровались с ними с утра обязательно. И немножечко давайте их помассируем. Растираем почки. Тоже с удовольствием. И похлопаем. Похлопывания очень полезны. Такие похлопывания с любовью, да, не агрессивно. Отлично. И сделаем омывание для почек. Вдох. Потянулись вверх за руками, посмотрели слегка вверх с удовольствием. Выдох. Опускаем ладони, затылочную часть оглаживаем, шею массируем. Отсюда уходим в подмышки. Массажными движениями уходим назад за почки. Оглаживаем ягодицы, заднюю поверхность ног по каналу. мочеполовой системы. Обходим пальцы по внутренней стороне по мочеканалу мочевого пузыря поднимаемся. То есть мы эти каналы очищаем и улучшаем потоки энергии. Хорошо, качнитесь влево и перейдем на баланс. Давайте немножечко еще раз вспомним о нашем сердце и печени. Включается печень и сердце. Упражнение «Золотой петух», но с открытыми глазами. Параллельно мы разминаем суставы, запястья и голеностопные суставы. Исполняем круговые движения. Угу. С максимальной амплитудой не спеша. 10 раз вправо, 10 раз влево. Если есть проблемы с сердцем, легкими, печенью, попробуйте постоять одну минуту, как минимум на одной ноге. Желательное повторение вращений 150 раз. Одной ногой 150 раз другой, включая запястье. Угу. Молодцы. И глубокий вдох. Поднимаемся на полупальцы. Берем ци, энергию света, тепла и красоты. И наполняемся этим светом. Наполняем свое тело. Ваше тело будет довольным целый день. Ваши дела будут успешными. А вы будете наполненными, здоровыми и счастливыми. Улыбаемся. Радуемся жизни. Левая стопа к правой. Всех благ вам. Будьте здоровы. Хорошего дня. Си-си. Цигун хӑнӑхтарӑвӗсем организма сывлӑх тата илем кӗреҫҫӗ. Кашни кунах ҫак хӑнӑхтарусене пурнӑҫласассӑн чӑнах та ҫирӗп сывлӑхлӑ, таса вӑй-халлӑ пулма пултаратпӑр эпир. Халӗ ӗнтӗ пурте пӗрле пурнӑҫласа кӗлеткене хускатрӑмӑр, шӑм-шаксене ҫемҫетрӗмӗр. Халӗ ӗҫсене пурнӑҫлама эпир хатӗр. Ҫапла вӗт-ха. Туссем, тӑванӑмӑрсем ир пулсан кӑларӑма курса киленетӗр. Эсир пурне те ырӑ, хаваслӑ, илемлӗ ир сунатӑп эпӗ, Ольга Элиме. Паян эпир сирӗнпе ҫут ҫанталӑк пирки сӑмах пуҫартӑмӑр. Хӑш ҫут ҫанталӑк тапхӑрне эсир ытларах кӑмӑллатӑр, каласа кӑтартӑр пире кун пирки. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра сиртен шухӑшсем кӗтетӗп. Мӗнле ҫут ҫанталӑк тапхӑрне эсир ытларах кӑмӑллатӑр-ха, каласа кӑтартӑр. Ҫут ҫанталӑк ҫинчен, унӑн илемӗ ҫинчен ҫырман пӗр поэт та, пӗр писатель та, пӗр ӳнерҫӗ те, пӗр ӑсчах та, пӗр журналист та ҫук пулӗ ҫапла-и. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗсенче шӑпах ӗнтӗ ҫут ҫанталӑкӑн асамлӑ, тӗлӗнмелле илемне ҫутатса, сӑнласа параҫҫӗ. Вӗсен хайлавӗсемпе эпир вара паллашнӑ май, кӗнекесене вуланӑ май, сӑн ӳкерчӗкӗсене сӑнанӑ май ҫак илеме татах та уҫҫӑнрах туйса илме пултаратпӑр. Эппин, ҫак илеме курма-туйма пӗлни те питех те пӗлтерӗшлӗ ҫапла вӗт-ха. Эсир те ҫут ҫанталӑк илемне курма-туйма пӗлетӗр пулсан сирӗн чунран та сӑвӑсем шӑрҫаланса тухаҫҫӗ пулин те. Тен, эсир илемлӗ ӳкерме юрататӑр. Тен, эсир юрӑсенче ҫак илеме сӑнлама кӑмӑллатӑр. Кун пирки те каласа кӑтартма паллах пултаратӑр. Паянхи кун эпир ҫут ҫанталӑк илемӗпе киленме пурте юрататпӑр-ха, анчах та ӑна сыхлас, ӑна упрас тӗлӗшпе вара ним те тумастпӑр, хӑш-пӗр чухне манатпӑр, кун пирки шутламастпӑр та ҫапла вӗт-ха. Ҫут ҫанталӑка сӑтӑр кӳретпӗр, ҫав тери сиен кӳретпӗр, ҫавӑнпа та кун пирки ҫав тери шухӑшламалла. Экологи ыйтӑвӗсем паянхи кун уйрӑмах ӗнтӗ актуаллӑ, ҫивӗч тухса тӑраҫҫӗ. Кашни ҫыннӑн тивӗҫӗсенчен пӗри пулмалла ҫут ҫанталӑка упраса, сыхласа хӑварас тӗлӗшпе ӗҫлени вараламалла мар, сӑтӑр тумалла мар, сиен кӳмелле мар. Кун пирки эпир пурте лайӑх пӗлетпӗр. Мӗн ачаран пире шкулта та ҫак япала пирки вӗрентсе ҫитӗнтереҫҫӗ те хамӑр ачасене те эпир ҫакӑн пирки илсе ҫитерес тетпӗр тӗрӗс-тӗкел. Туссем, пурне те сывлӑх сунатӑп. Ҫут ҫанталӑк сывӑ пулсассӑн, ҫут ҫанталӑк илемлӗ пулсассӑн пирӗн чунра та ҫак илем хуҫаланӗ. Ман шутпа, эсир те ҫак шухӑшпа килӗшетӗр. Эппин пурне те сывлӑх сунатӑп та. Халӗ ӗнтӗ гороскоппа паллашма сӗнетӗп. Ҫӑлтӑрсем мӗн сӗнеҫҫӗ-ха паянхи илемлӗ ир? Сурӑхсем, чӑтӑмлӑха пухӑр, ыттисен ҫитменлӗхӗсене курмӑш пулӑр. Хирӗҫтӑруллӑ самантсем ан пулччӑр тесен вӑхӑтра ҫӑвара шыв сыпӑр. Вӑкӑрсем, иртенпех кӑмӑл-туйӑм пусӑрӑнчӑк, вӗчӗрхенмелли, тарӑхмалли сӑлтавсем тупӑнсах пырӗҫ. Темӗнле йывӑр пулсан та хӑвӑра алӑра тытма тӑрӑшӑр. Йӗкӗрешсем, кун каҫиччен шӑпа тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмелли ӑнӑҫлӑ майсем туса парӗ. Вӗсемпе пӗлсе усӑ курмалла. Раксем, пуринпе те пӗр чӗлхе тупатӑр. Кирек кама та хӑвӑр майлӑ ҫавӑрма пултаратӑр. Ҫавна пула карьера картлашкипе хӑпарма шанӑҫ ҫуралӗ. Арӑслансем, куна савӑк туйӑмпа ирттеретӗр. Паян пурне те хаваслӑхпа тыткӑнлатӑр. Хӗрсем, кун кӗтменлӗхсемпе савӑнтарӗ. Тӗрлӗ туйӑм авӑрне путатӑр, ырӑ самантсем чылайччен чунра упранӗҫ. Тарасасем, кирек епле тӗллеве те пурнӑҫа кӗртме шанӑҫ пур. Чунри вӑй-хӑват ҫӑлкуҫ пек тапса тӑрать. Пур шухӑша та ыттисене ӗнентерме пултаратӑр. Ҫавна пулах лару-тӑрӑва хӑвӑра кирлӗ пек йӗркелеме пӗрре те йывӑр пулмӗ. Скорпионсем, вак-тӗвек пулӑмсене тимлӗх уйӑрмасан кун ҫав тери тухӑҫлӑ иртӗ. Палӑртса хунӑ ҫул-йӗртен ниепле те ан пӑрӑнӑр. Ухӑҫӑсем, куна хӑй еккипе чуптарни вырӑнлӑ пулӗ. Лару-тӑрӑва улӑштарас тени йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерӗ. Тукачакисем, пултарулӑха аталантарас килнӗрен кулленхи чи пӗчӗк ӗҫсем пирки те манатӑр. Ҫӑлтӑрсем сире васкатмаҫҫӗ, лӑпкӑнах кӑмӑла каякан ӗҫпе аппаланӑр. Шывтӑкансем, ӑнӑҫлӑ кун кӗтет. Канма та, ӗҫлеме те вӑхӑт пулӗ. Чылай йывӑр ыйтӑва татса пама май килӗ. Пулӑсем, туйӑмсем чарӑнмасӑр улшӑнни ӗҫсене япӑх витӗм кӳме пултарӗ. Хӑвӑра алӑра тытма тӑрӑшӑр. Гороскопа ӗненетӗр-и, ӗненместӗр-и, кирек мӗнле пулсассӑн та куна хӑвӑра мӗнле килӗшет, ҫапла майпа йӗркелеме пултарӑр. Чи кирли, ӗмӗтсем пурнӑҫланса пыччӑр, пӗр чӑрмав та ҫул ҫинче ан тупӑнтӑрччӗ. Пурне те хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм сунатӑп эпӗ. Хӗллехи илемлӗ кунсемпе пур енлӗн киленсе юлмалла пирӗн. Енчен те эсир уявсене юратнӑ ачасемпе, юратнӑ ҫемьепе ӑҫта мӗнле ирттермеллине пӗлместӗр пулсассӑн, сӗнӳ паратӑп сире. Разгон батут паркӗ выпускнойсемпе ҫуралнӑ кунсене пӗрле паллӑ тума йыхравлать. Хаваслӑ вӑйӑ-кулӑ, асамлӑ шоу нумайлӑха асра юлӗҫ. Уявпа хӑвӑр та кӑмӑллӑ юлатӑр, ачӑрсене те савӑнӑҫ парнелетӗр. Ачалӑх кашни ҫыншӑн чи телейлӗ, асамлӑ тапхӑр пулса тӑрать. Ҫак тапхӑра нумайччен чунра упраса пурӑнмашкӑн вара ҫакӑн пек хаваслӑ уявсем лайӑх пулӑшса пыраҫҫӗ те. Ҫавӑнпа та хӑвӑр ачӑрсене, туссем, ҫакӑн пек илемлӗ, асамлӑ уяв парнелеме пултаратӑр эсир вӗсен ҫуралнӑ кунӗ ҫитнӗ пулсассӑн. Акӑ, сӑмах май, ҫуралнӑ кун е юбилей паллӑ тӑватӑр эсир, тен, сирӗн юратнӑ ҫыннӑрсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Саламлама пултарӑр пирӗн ушкӑна ҫырса ярӑр. Ӑшӑ илемлӗ чуна тыткӑнлакан салам сӑмахӗсем. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра йышӑнатпӑр ыйтӑм айӗнче. Ыйтӑм пирки те манмастпӑр. Хӑш ҫут ҫанталӑк тапхӑрӗ сире ытларах килӗшет? Ҫак ыйту ҫине хурав паратпӑр. Халӗ ӗнтӗ пирӗн черетлӗ рубрика «Апачӗ тутлӑ пултӑр». Доброе утро! Сегодня мы с вами приготовим легкий, вкусный и полезный завтрак – творог с фруктами. Для этого нам понадобится творог средней жирности, либо же совсем обезжиренный, это кто как любит. Вымытые и порезанные фрукты, клубника, виноград, киви. Можно использовать ананас. В общем, все, что есть под рукой, то, что вы любите, конечно. Фрукты выложу прямо в творог. Апачӗ тутлӑ пултӑр тетӗп те сире, хисеплӗ кураканӑмӑрсем, ӑшӑ илемлӗ саламлӑ ҫырупа паллаштарма васкатӑп. Сывлӑх сунатпӑр ир пулсан кӑларӑм Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑт ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкарта пурӑнакан Викентий Иванович паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне 78 ҫул тултарнине паллӑ тӑвать. Ҫак ятпа эпир ӑна ӑшшӑн саламлама васкатпӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, сывлӑхпа тултӑр. Ӗмӗр сукмакӗ ҫутӑ та таса пултӑр. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе утӑмлама вӑй-хал хушӑнсах пытӑр. Ҫынра лӑпкӑлӑх, канӑҫлӑх хуҫаланччӑр. Ҫемьере юрату, килӗшӳ, ӑнлану пултӑр. Сӑн-питрен ҫутӑ йӑл-кулӑ нихӑҫан та ан кайтӑр. Саламлаканӗсем тӑванӗсем тесе ҫырса янӑ. Мӗнех, эпир те Викентий Ивановича саламлатпӑр. Вӑл халӗ ҫак самантра телевизор ҫутса ир пулсан кӑларӑма курса киленсе ларасса шанатпӑр ӗнтӗ. Йышӑнма пултарчӗ пулӗ ҫак илемлӗ салам сӑмахӗсене. Мӗнех, саламлатпӑр Викентий Иванович сире ӑшшӑн-ӑшшӑн ҫуралнӑ кунпа. Туссем, кӗске тӑхтав тунӑ хыҫҫӑн пирӗн патра ҫав тери кӑсӑклӑ хӑна пулӗ. Паянхи илемлӗ ир ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрлех юлӑр. Саркевил пӑхать тулта, Хитре чечек пуххи манӑн алӑра. Паян ман ҫырӑнмалла. Пӗрлешӳ керменӗ халь кӗтет сана. Хӗпӗртесе эп кӗтетӗп виҫсехет. Курӑнмасть ҫапах манӑн чипер пике. Шӑнса кайрӑм эпӗ шӑлпа шӑл лекмест. Ӑҫта эс ҫӳретӗн нимӗн те пӗлмест. Мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп туй ҫынни тӑрӑн шӑнса. Тин курап тесе шанса, анчах эс ҫапла килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн виҫҫӗмӗш хутчен мана. Улталарӑн пулмалла, мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп туй ҫынни тӑрӑн шӑнса. Тин курап тесе шанса, анчах эс ҫапла килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн виҫҫӗмӗш хутчен мана. Улталарӑн пулмалла. Каллех туй куҫармалла, татах ҫын умӗнче намӑс курмалла. Каллех сан нумай ӗҫсем, бизнесменка хваттерсем сан сутмалла. 40 ҫулта хыҫалтан хуса ҫитет, пурпӗрех манӑн сана шанас килет. Хӑҫан та пулсассӑн эсӗ пушанса, качча тухӑн мана ун чух туява. Мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эс кӗтетӗн, туй ҫынни тӑрӑх шӑнса. Тин курап тесе шанса, анчах эс ҫапла килмерӗн, манӑн шанӑҫа пӗтертӗн. Виҫҫӗмӗш хутчен мана улталарӑн пулмалла. Мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эс кӗтетӗн, туй ҫынни тӑрӑх шӑнса. Тин курап тесе шанса, анчах эс ҫапла килмерӗн, манӑн шанӑҫа пӗтертӗн. Виҫҫӗмӗш хутчен мана улталарӑн пулмалла. Мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эс кӗтетӗн, туй ҫынни тӑрӑх шӑнса. Тин курап тесе шанса, анчах эс ҫапла килмерӗн, манӑн шанӑҫа пӗтертӗн. Виҫҫӗмӗш хутчен мана улталарӑн пулмалла. Мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эс кӗтетӗн, туй ҫынни тӑрӑх шӑнса. Тин курап тесе шанса, анчах эс ҫапла килмерӗн, манӑн шанӑҫа пӗтертӗн. Виҫҫӗмӗш хутчен мана улталарӑн пулмалла. Сывлӑх. Сунатӑп тепӗр хутченех пурне те хисеплӗ хаклӑ кураканӑмӑрсем. Ир пулсан кӑларӑм тӳрӗ эфирта. Сирӗнпе пӗрле эпӗ Ольга Элиме паян эпир сирӗнпе ҫут ҫанталӑк пирки калаҫатпӑр. Ҫут ҫанталӑк илемӗ пире тыткӑнлать. Кайӑксем вара ҫак пирӗн тавралӑха, пирӗн ҫут ҫанталӑка татах та илемлӗрех тӑваҫҫӗ ҫапла вӗт-ха. Пирӗн патра ҫав тери кӑсӑклӑ хӑна паян кайӑксене тӗпчекен ятарлӑ ӑсчах, орнитолог Яковлев Владимир Алексеевич. Владимир Алексеевич, сывлӑх сунатӑп, ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пултӑр. Мӗнле кӑмӑлпа вӑрантӑр, Владимир Алексеевич? Мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа ҫитрӗр пирӗн пата ир-ирех хӑнана? Кулленхи пекех. Яланхи пекех хаваслӑ вӑранатӑр. Владимир Алексеевич хамӑр куракансене паллаштарар-ха. Кам вӑл орнитолог, мӗнлерех ҫын вӑл, мӗнлерех ӑсчах вӑл тата ӗнтӗ эсир пушӑ алӑпа килмен, ҫакӑнта виҫӗ илемлӗ кӗнеке выртать пирӗн умра. Туссем, эсир паллах ӗнтӗ акӑ кӑтартам-ха сире ҫывӑхрах питӗ илемлӗ кӗнекесем пирӗн умра виҫӗ том. Ҫак кӗнекесем пирки Владимир Алексеевич пире тӗплӗнрех каласа кӑтартсамӑр. Юрать. Ну, орнитолог вӑл вӗҫен кайӑксене тӗпчекен ҫын. Профессиллӗ орнитологсем пулаҫҫӗ ӗнтӗ, вӗсем хӑйсем тӗпчеҫҫӗ. Орнитолог юратакансем ҫынсем пулаҫҫӗ, вӗсем интересленеҫҫӗ кайӑксем ҫапла ӗнтӗ. Вот хам вӗҫен кайӑксемпе интересленме пуҫланӑ малтан, кайран вара ҫав вӗҫен кайӑксене тӗпчеме те тытӑннӑ. Вот ҫак вара 30 ҫул хушшинче вӗҫен кайӑксене Чӑваш Республикинче ытларах паллах тӗпченӗ пирки тӗрлӗ материал пухса ӑна анализ туса ҫакӑн пек кӗнекесем хатӗрлеме май пулчӗ. Кӑна паллах пӗччен мар, эпир кунти пиллӗк автор, пӗр шухӑшлӑ ҫынсем. Вот ҫавна юлташсем ман, коллегӑсем, вӗсемпе пӗрле ҫак кӗнекесене кӑларма май пулчӗ. Кӑна, паллах, питӗ пысӑк тав тӑвас килет чӑваш кӗнеке издательствине. Вот вӗсен тӗп редакторӗ, вӗсен ӗҫченӗсем тӑрӑшнипе ҫакӑн пек хитре кӗнекесем кӑларма май пулчӗ. Кӗнекесем чӑнах та питӗ хитре, унта тӗрлӗ сӑнӳкерчӗксем нумай, тӗслӗ сӑнӳкерчӗксем. Ҫавӑнпа та вара ман шутпа питӗ интереслӗ пулчӗ. Чӑнах та, питӗ илемлӗ кӗнеке. Пирӗн куракансем, паллах ӗнтӗ, кӑштах сире кӑтартма май пур. Анчах та акӑ уҫса пӑхатӑп та кунта сӑнӳкерчӗкӗсем те ҫав тери илӗртеҫҫӗ. Питӗ кӑсӑклӑ ҫырса кӑтартнӑ. Ҫак тӗпчев ӗҫӗн, ҫак кӗнекесен тӗп тӗллевӗ мӗнре-ши? Ҫынсемпе хутшӑнса хуллен-хуллен ҫакӑн пек сӑнавсем турӑм ӗнтӗ. Нумай ҫынсем хӑйсен йӗри-тавра мӗнле вӗҫен кайӑксем пулнине пачах та курмаҫҫӗ. Мӗнле кайӑк пур тесен сӑнамаҫҫӗ. Мӗнле кайӑк пулнӑ тесен ҫӗрӗҫҫи теҫҫӗ е курак теҫҫӗ ҫапла. Вӗсемшӗн пурте ҫӗрӗҫҫи, курак. Хӑш чухне тата ҫуркунне шӑнкӑрч теҫҫӗ, тӑри юрлать. Ҫак анчах. А ҫавӑн пек шутласассӑн эпир пирӗн Чӑваш Республикинче 290 вӗҫен кайӑк тӗсне тупса палӑртнӑ. Тӗлӗнмелле. Да. Паллах, вӗсенчен пӗр 200 яхӑн тӗс, анчах пирӗн патра йӑва ҫавӑрса е вӗҫсе каять кӑнтӑр енне, е пирӗн патра ҫулталӑк тӑршшӗпех тӗл пулать. А ыттисем вара ӑнсӑртран тӗл пулаҫҫӗ пирӗн патра, е вӗҫсе иртсе каяҫҫӗ. Вот ҫак этемсене, ҫак ҫынсене пирӗн патра пурӑнакан вӗҫен кайӑк пуянлӑхӗпе паллаштарас тесе вот ҫакӑн пек шухӑш ӗнтӗ сиксе тухрӗ. Ку паллах пӗр енчен ҫынсене ҫак вӗҫен кайӑксемпе паллаштарас шухӑш, тепринче паллах ку вӑл тепринчен наука кӗнеки пулчӗ ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен ятарлӑ пирӗн чӑваш территорийӗнче ҫакӑн пек тӗпчев ӗҫӗсем туса ҫакӑн пек монографисем ҫук ӗнтӗ. Паллах, Элӗк 100 ҫул каялла тата нумайрах та Хусан орнитологӗсем хӑйсен ӗҫӗсенче хальхи Чӑваш Республики территорийӗнче пулса тӗпчевӗсем ӗҫӗсене ирттернӗ те ҫавӑнпа вӗсен ӗҫӗсем тӗрлӗ кӗнекесем кӗртнӗ ҫӗре материалсем кӗнӗ ӗнтӗ. Анчах ятарласа хамӑр республикӑра ҫавӑн пек ӗҫ тусни вӑл паллах пулман. Ку вӑл пӗрремӗш теме Пӗрремӗш хутчен. Пӗрремӗш хутчен кун пек монографи паллах. Тӗлӗнсе каймалла. Мӗн чухлӗ вӑхӑт кирлӗ-ҫке ҫак тӗпчеве тумашкӑн, ҫырмашкӑн, тӗпчеме вӗсен пурнӑҫне мӗнле майпа йӗркеленсе пынӑ-ха ку ӗҫ? Паллах, ҫав пек кӗнеке ларса тесессӗн нумай ӗҫлеме тиврӗ. Эпӗ хам ӗнтӗ университет пӗтерсен 92-мӗш ҫулта Кала Чӑваш Республикине килсен тӗпчевӗсене ирттерме пуҫланӑ. Манӑн юлташсем те хутшӑнчӗ, манӑн шӑллӑм тоже тата тепӗр ҫынсем. Хамӑр вара электронлӑ база турӑмӑр. Ӑҫта мӗнле вӗҫен кайӑк курнине палӑртӑмӑр, миҫе кайӑк пулнӑ, ӑҫта вӑл, мӗн тунисене палӑртӑмӑр. Пирӗн вара электронлӑ базӑра 200 000 ытла материалсем, даннӑйсем ӗнтӗ. Вот ҫавсене никӗсе хурса ҫакӑн пек тӗрлӗ кашни вӗҫен кайӑкпе уйрӑм статья очерк тума май пулчӗ ӗнтӗ. Паллах, ҫак материал пуҫтарас тесен вӑхӑт питӗ нумай та кайма пултарать. Эпир вара ҫак 30 ҫул хушши ӗҫлесе пуҫланӑ материала анализ туса кӗнеке кӑлармалла ҫителӗклӗ пултерӗмӗр те вара ҫак кӗнеке кӑларма ӗнтӗ статьясем хатӗрлеме пуҫларӑмӑр. Паллах, статьясем хатӗрлеме те, ҫак кӗнекене хатӗрлеме те вӑхӑт нумай кирлӗ. Вӑтамран илсессӗн пӗр кӗнекене ҫын пек хатӗрлеме пирӗн пӗр ҫулталӑк иртрӗ ӗнтӗ. Пӗр ҫулталӑк. Мӗншӗн тесен ҫак наука ӗҫӗсем, материалсем пирӗн хатӗр пулнӑ-ши пур вӗсене. Вӗсене анализ тумалла анчах пулнӑ. Вот ҫавӑнпа вара пире пӗр ҫулталӑк ҫитрӗ. Паллах, ҫулталӑк тапхӑрӗнче те питӗ нумай ӗҫлеме тиврӗ. Паллах. Нумай ӗҫлеме тиврӗ. Материал тепринчен эпир халь каларӑм ӗнтӗ, пиллӗк автор пулнӑ, вара пурте пӗр шухӑшлӑ пулса ҫав енчен пире кӑштах ҫӑмӑлрах пулчӗ ӗнтӗ. Кашни автор хӑйӗн материалсене хушса вара пирӗн кашни тӗспе очерксем самаях лайӑх пулса тухрӗҫ. Тепринчен фотоанимлессине тавӑтас килет. Вӗсем хӑйсем вӗҫен кайӑксемпе интересленнӗ пирки питӗ интереслӗ. Тата пирӗн тӑрӑхра питӗ сайра пулакан вӗҫен кайӑксене курса ӳкерчӗксем тунӑ та, сӑнлӑ ӳкерчӗксем, тӗслӗ ӳкерчӗксем. Вара эпир ҫавсене пурне те пӗр сайта вырнаҫтарса чи илемлӗ, чи хитре ӳкерчӗксене илсе ҫак кӗнекене вырнаҫтартӑмӑр. Эппин, нумай ҫын ӗҫленӗ нумай ҫын ӗҫленӗ. Кӗнекене. Пӗтӗмӗшле илсессӗн пӗр ҫак ӗнтӗ статья ҫыракансем, фотоӳкерчӗксем пӗтӗмпе 15 ҫын та пулчӗ пуль. Ҫавӑнпа кунта вырӑсла каласан коллективный монографи пулчӗ Паллах. ӗнтӗ. Кунта ӗнтӗ кӑсӑклӑх туйӑмӗ чунра пулмасассӑн ман шутпа пулса тухмастчӗ. Эппин, пурте пӗр шухӑшлӑ, пурте кайӑк-кӗшӗкпе кӑсӑкланакан ҫынсем ӗҫленӗ те. Пӗр-пӗрне ӑҫтан тупнӑ-ха эсир? Мӗнле калас, эпир ӗнтӗ пӗр-пӗрне пӗр интереслӗ ҫынсем, вӗсем ҫавах пӗр-пӗрин ҫумне как туртӑнаҫҫӗ. Туртӑнаҫҫӗ, туртӑнаҫҫӗ. Ман шӑллӑм вара ҫак сайт тусассӑн ҫакӑн пек ҫынсем хуллен-хуллен пуҫтарӑнчӗ ӗнтӗ. Е пӗр ҫӗрте, е тепӗр ҫӗрте мӗнле те пулин ҫын хӑйӗн ӳкерчӗкне, кайӑксемпе ӳкерчӗкне ӑҫта та пулин вырнаҫтарнӑ пулсассӑн ҫав ҫынсене как майӗпен тупатпӑрччӗ те вара пирӗнпе пӗрле ӗҫлеме тесе сӗнетпӗрччӗ вара ҫынсем килӗшрӗҫ паллах. Ҫак фотоӳкерчӗксен анималистсене те ӗнтӗ салам калас килет, мӗншӗн тесессӗн хӑш-пӗрисем ҫакӑн пек сивӗре, 20 градус, 30 градус сивӗре те ҫутҫанталӑкра ҫӳресе пирӗн патра сайра тӗл пулакан вӗҫен кайӑксене ӳкернӗ. Вӑл енчен те паллах халь пирӗн кунта пирӗн патра пӗтӗм 290 вӗҫен кайӑк тесе тӗл пулакансем пурин те фотоӳкерчӗксем ҫук паллах. Анчах та самайӑшӗ, чи нумайӑшӗ вӗсем пур. Хӑш-пӗр вӗҫен кайӑксем вӗсем темиҫе ҫулна май ӗлӗк тахҫан 100 ҫул каялла пирӗн патра тӗл пулнӑ, халь вара вӗсене пачах та пирӗн патра курмастпӑр. Хӑш-пӗрисем питӗ сайра пулнӑ пирки вӗсен ареалӗ, тепӗр майлӑ каласан, вӗсем пурӑнакан вырӑнӗ ансӑрланать. Ансӑрланать. Ҫавӑнпа та вӗсене тупма та курма та питӗ хӗн. Анчах тепӗр енчен ҫак фотоанималистсем пулӑшнӑ пирки Чӑваш Республикинче юлашки пӗр 3-5 ҫул хушшинче пӗр вунӑ ҫӗнӗ тесе яхӑн палӑртнӑ. Паллах, ӑсчахсем, орнитологсем ӗҫлени ҫителӗксӗр, ҫавӑнпа та фотоанималистсем пулӑшнипе, мӗнле калас, эпир вӗҫен кайӑксене тӗпченӗ шай ҫӳлерех, тӗпченӗ ыйтусем ҫӳлех шая ҫӗкленеҫҫӗ, ҫавӑнпа та ҫак кӗнекесем те вӗҫен кайӑксенчен туллинрех пулчӗҫ пек. Питӗ кӑсӑклӑ, чӑнах та питӗ интереслӗ каласа кӑтартатӑр. Хисеплӗ куракансем, тен, сирӗн ыйтусем пур. Тархасшӑн ҫырса яма пултаратӑр, пирӗн ушкӑнра палӑртма пултаратӑр. Мӗн кӑсӑклантарать сире кайӑк кӗшӗкпе ҫыхӑннӑ мӗнле ыйтусем кӑсӑклантараҫҫӗ тата ӗнтӗ ҫак кӗнекесем пирки ыйтма пултаратӑр. Эсир пирӗн ушкӑнра Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра. Аса илтеретӗп, пирӗн патра хӑнара орнитолог Яковлев Владимир Алексеевич. Калаҫӑва кӑшт каярах малалла тӑсӑпӑр, пирӗнпе пӗрлех юлар. Пурӑнайман юратмасӑр Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере Эп ҫунатсӑр кайӑк сансӑр Ҫук вӗҫеймӗп, ҫук вӗҫеймӗп тӳпере. Чунӑмра епле паян лӑпкӑ евӗр вут пек. Пӗтӗмпех килет санран, ӑшшӑнлар нихҫан та тек. Чунӑмра епле паян лӑпкӑ евӗр вут пек. Кӑмӑлтан саван пулсан, эп ытарайми чечек. Туянмашкӑн эс ан тӑрӑш. Ман валли парне ялан. Ӑш сӑмах калатӑн тӑтӑш. Ку вӑл хаклӑ, ку вӑл хаклӑ ылтӑнран. Чунӑмра епле паян лӑпкӑ евӗр вут пек. Пӗтӗмпех килет санран, ан ҫунтар нихҫан та тек. Чунӑмра епле паян лӑпкӑ евӗр вут пек. Кӑмӑлта саван пулсан, эп ытарайми чечек. Маншӑн эс ҫуралнӑ пулӗ, туйӑнать ҫапла чӑнах. Пирӗн йӗркеллӗ пулӗ малашне, малашне кашни кунах. Чунӑмра епле паян пӗтӗмпех килет санран. Чунӑмра епле паян лӑпкӑ евӗр вут пек. Кӑмӑлтан саван пулсан, эп ытарайми чечек. Ир пулсан. Паян кӑларӑмра хӑнара туссем ҫав тери кӑсӑклӑ ҫын, орнитолог, кайӑксене тӗпчекен ятарлӑ ӑсчах Яковлев Владимир Алексеевич. Ыйтусем пулсассӑн ҫырса ярӑр. Хаваспах пирӗн сумлӑ хаклӑ хӑна ыйтусем ҫине хурав тупса парӗ. Владимир Алексеевич, акӑ ӗнтӗ эпир куратпӑр ҫак «Птицы Чувашии» кӗнекен виҫӗ томӗ тухнӑ питӗ илемлӗ кӗнекесем. Ҫак тӗпчев ӗҫӗ, ҫак кӗнекесем камсемшӗн ытларах усӑллӑ? Аслисемшӗн, студентсемшӗн е ачасемшӗн? Ман шутпа, ҫак кӗнеке пуриншӗн те усӑллӑ пулать. Пӗриншӗн ачасене ҫак кӗнекесене пӑхса интересленме пулать. Текстне илсессӗн вӑл, паллах, ҫамрӑк ачасене йывӑртарах пулать, мӗншӗн тесен текст ытларах вӑл наука тӗлӗшрен те. Анчах кунта чи илемлӗ, питӗ паха тӗслӗ фотоӳкерчӗксем пур. Вӗсем ҫине пӑхса пирӗн патра мӗнле вӗҫен кайӑксем пулнине уйӑрса илме пулать. Ҫав енчен паллӑ пулать. Тепӗр студентсене те кирлӗ пулӗ тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен вӗҫен кайӑксемпе интересленекен студентсем хӑйсен диплом ӗҫӗсем тума пултараҫҫӗ. Паллах, вӗҫен кайӑксем наука енчен мӗнле материал пур, ҫак материала никӗсе хурса хӑйӗн ӗҫсене малалла тӑсма пултараҫҫӗ. Вӑл енчен интереслӗ пулать. Тепӗр енчен ҫутҫанталӑка юратакан ҫынсене кирлӗ пулать пуль тетӗп. Мӗншӗн тесен эпӗ каларӑм ӗнтӗ, хӑш-пӗр ҫынсем, хӑш-пӗр мар ӗнтӗ нумайӑшӗсем пирӗн йӗри-тавра мӗнле вӗҫен кайӑксем пулнине пачах та пӗлмеҫҫӗ. Вӗсене ҫак кӗнекесемпе усӑ курса пирӗн йӗри-тавралӑха анлӑрах уҫма пулӑшсассӑн ҫак кӗнекесем ман шутпа питӗ лайӑх пулатчӗ. Тепӗринчен ҫутҫанталӑк министерствинче ӗҫлекенсем те кирлӗ пулать пуль тетӗп. Мӗншӗн тесессӗн хӑвӑрах пӗлетӗр, сайра хутра тӗл пулакан кайӑксене хӗрлӗ кӗнекене кӗртетпӗр. Эпир ҫак кӗнекере сайра хутра тӗл пулакан вӗҫен кайӑксене уйрӑмах шута илсе вӗсемпе анлӑ материал ҫырма тӑрӑшрӑмӑр. Мӗншӗн вӗсем сайра тӗл пулаҫҫӗ, вӗсене упраса хӑварма мӗнле мероприятисем, мӗнле ӗҫсем тумаллине палӑртса хӑварма тӑрӑшрӑмӑр. Тата хӑш-пӗр вӗҫен кайӑксене хӗрлӗ кӗнекене кӗртмелле е хӑш-пӗрисене пачах та пулин ҫак хӗрлӗ кӗнекене уже кӑларма май пулчӗ пуль, вӑхӑт ҫитрӗ пуль тетпӗр. Ҫав енчен те ман шутпа пурне те кирлӗ пуль тетӗп. Пурне те кирлӗ, пуриншӗн те кӑсӑклӑ, чӑнах та ҫав тери пуян материал, илемлӗ сӑнӳкерчӗксем пурне те илӗртме, тыткӑнлама пултараҫҫӗ. Акӑ, пирӗн Чӑваш Енре ҫакӑн пек илемлӗ кӗнекесем пур халӗ. Кайӑк-кӗшӗксене тӗпчесе вӗсен пурнӑҫне пӗтӗмӗшле сӑнлакан кӗнеке тейӗпӗр. Эпир е ачасем, е студентсем ҫак кӗнекесене вуласа, кӑсӑкланса кӗрсе кайма пултараҫҫӗ. Эсир вара хӑвӑр, Владимир Алексеевич, вӑрттӑнлӑха уҫрӑр-ха маларах. Ача чухнех кӑсӑкланма пуҫланӑ эсир. Эсир вара мӗнрен, мӗнрен пуҫланчӗ? Тен, пӗр-пӗр самант аса илетӗр ача чухнехи самант, тен, урамра, тен, пӗр-пӗр кайӑка курнӑ та е хайлав вуланӑ хыҫҫӑн. Паллах, ҫак ыйтӑва мана тӑтӑшах параҫҫӗ те хай шутланарах вӗҫен кайӑксемпе мӗнле интересленме пуҫланине питӗ асра тытатӑп. Хам ас тунӑ тӑрӑх эпӗ пиллӗкмӗш класра вӗренетӗпчӗ. Паянхи пек хӗлле сивӗччӗ, анне тула выляма кӑлармаҫҫӗ. Мӗн тума аптранӑ пирки хут илтӗм те хам мӗнле вӗҫен кайӑксем пӗлнисене, ячӗсене ҫырма пуҫларӑм. Халь астумастӑп, пӗр 30 ят пулчӗ пуль. Каран ҫак список хуллен-хуллен анланса кайрӗ. Юлашкинчен пӑхрӑм та хӑш-пӗр вӗҫен кайӑксем, пӗр вӗҫен кайӑк мӗнле те пулин икӗ е тата темиҫе ят пулать, пулма пултарать. Вот ҫак ҫакӑнта мӗн калас, арпашу ан пултӑр тесе вара латтин ячӗсемпе те интересленме пуҫларӑм. Хуллен-хуллен вара вӗҫен кайӑксемпе манӑн пӗрремӗш кӗнекесем пулчӗҫ туянма тиврӗ. Паллах, тӗрлӗ определительсем ҫукчӗ, ҫавах та интереслӗ кӗнекесем тупӑнчӗҫ, вара манӑн интерес татах вӑйланчӗ, тарӑнланчӗ. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн ӗнтӗ пиллӗкмӗш класран пуҫласа ҫаксемпе тӗпчеме пуҫларӑм та халӗ вара 40 ҫул ҫитет ӗнтӗ. Тӗлӗнсе каймалла. Чунра хӗллӗхем пулмасассӑн ҫакӑн пек калӑпӑшлӑ, пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫ тума май ҫук. Ҫавӑнпа та ҫак хӗлхем сирӗн паянхи кун та пурӑнать. Паллах, пурӑнать. Темӗншӗн пӗлетӗр халь хам мӗн сӑнарӑм ӗнтӗ. Манӑн хам вӑхӑтра ҫак вӗҫен кайӑксемпе. интереслентерес, паллаштарас учитель пулманччӗ. Ҫавӑнпа та ҫак вӗҫен кайӑксемпе паллашса манӑн питӗ нумай вӑхӑт иртрӗ ӗнтӗ. Хӑй вӑхӑтрах Хӑвӑр тӗллӗн тесессӗн. Хам тӗллӗн ӗҫлени пирки ҫаплах ӗнтӗ. Ҫакна пӗлме, ҫакна пӗлме ӗнтӗ, ҫапла ӗнтӗ. Акӑ тепринчен илсессӗн пирӗн патра питӗ анлӑ сарӑлнӑ вӗҫен кайӑк пур. Пимпе тетпӗр ӗнтӗ чӑвашла, вырӑсла зяблик пулать. Ҫак зяблика ҫут ҫанталӑкра уйӑрса илме эпӗ пӗрремӗш класс университета пӗрремӗш курсра пулнӑ чухне ҫеҫ ӗнтӗ аса ҫакна уйӑрса илме пуҫларӑм ӗнтӗ. А хам ӗмӗрте ӗнтӗ педагог пулса ачасемпе ӗҫленӗ те кружоксем ирттернӗ вӗҫен кайӑксемпе паллах. Вара ачасем ман пата ҫӳренисен ҫак пимпене вӗсем уже пиллӗкмӗш, улттӑмӗш классенчех тӗпчеме пултарнӑ. Ҫавӑнпа та, мӗнле калас, хам ирттернӗ ҫак тапхӑр вӑл анлӑ пулнӑ пулсассӑн вара ҫак ачасем ӗҫлесене вӗсене ҫак мӗнле калас, ҫак шая ҫитерес вӑхӑт самаях сахаллатма пулать те. Эп вӗҫен кайӑксене пӗлнӗ вӑхӑт ӗнтӗ, ҫак пӗлӳ илнӗ вӑхӑт 10 ҫулсем иртнӗ пулсассӑн ҫак ачасене вара, паллах, 3-4-5 ҫул хушшинче вӗрентме хатӗрлеме пулатчӗ. Вот ҫавӑн пек ӗнтӗ. Тепринчен ҫамрӑк ачасем вӗҫен кайӑксемпе интересленесси те пултӑр тетӗп ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ачасем ҫак вӗҫен кайӑксемпе интереслӗ пулсассӑн пулӑшма хатӗр паллах. Тӗлӗнсе каймалла. Ҫут ҫанталӑкра та экскурсисене те пӗрле ҫӳресе ачасен, мӗнле калас, ҫамрӑк ачасен наука ӗҫӗсене те хатӗрлеме пулӑшма пултаратӑп ӗнтӗ. Паллах, паллах. Ҫакӑн чухлӗ вӑхӑт тӗпченӗ пулсассӑн хӑвӑр тӗллӗн тата вӑл хамӑр тӗллӗн вӗренни татах та ман шутпа тӗплӗнрех пулса пырать вӑл ҫапла. Мӗншӗн тесен кашни вак-тӗвеке шута илетӗн, кашни япалана шута илсе эсӗ вӗренсе пыратӑн та. Эппин, ҫак пурнӑҫра эсир хӑвӑр ӗмӗте пурнӑҫлама пултарнӑ, пурнӑҫа кӗртме пултарнӑ тесе пӗр иккӗленӳсӗр калама пултаратпӑр. Хӑвӑр вырӑнна эсир тупнӑ. Ҫапла-и? Пӗринчен ҫапла ӗнтӗ, мӗнле ӗмӗт пулни ӗнтӗ ҫак пурнӑҫланчӗ пӗр енчен, анчах ку вӑл урӑх ӗмӗт ҫуккине пӗлтермест. Паллах. Паллах, пӗр ӗмӗт пурнӑҫлансан тепӗр ӗмӗт сиксе тухать. Е вӗсем параллельно пӗрле пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Паллах, тепӗр ӗмӗтсем те пур вӗҫен кайӑксем енчен те. Халӗ каласа кӑтартӑр-ха, мӗн шутлатӑр малашлӑхри пурнӑҫра? Халӗ ӗнтӗ виҫӗ кӗнеке кӑларнӑ. Ҫав тери тӗплӗ, пуян материаллӑ кӗнеке. Малашлӑхра мӗнле плансем? Ну, халь ӗнтӗ пӗр енчен гуманитари институтӗнчи тӗпчевӗпе, ӑсчахӗпе Геннадий Анатольевич Дегтяревпа пӗрле Чӑваш Енре пурӑнакан вӗҫен кайӑксен чӑвашла наука ячӗсене патӑмӑр ӗнтӗ. Ну, ку вӑл мӗн пӗлтерет? Пӗр примерпа кӑтартса палӑртасшӑн. Пурте эсир Чӑваш Республикинче пурӑнакан Кӑсӑяна пӗлетӗр. Кӑсӑя, Кӑсӑя, чӑваш ячӗ Кӑсӑя. Анчах та пирӗн республикӑра Кӑсӑя тӗсӗсем саккӑр. Анчах вӗсене пурне те кӑсӑя теҫҫӗ. Паллах, чи паллӑ кӑсӑя вӑл пысӑк кӑсӑя. Вырӑсла та большая синица теҫҫӗ. Мӗншӗн пысӑк кӑсӑя? Чӑнах вӑл кӑсӑясен йӑхӗнче чи пысӑкки. Анчах вырӑсла халь калатӑп, пирӗн патра лазоревка пур, белая лазоревка, обыкновенная лазоревка, гаичка пур, черноголовая, хохлатая синица, ҫапла, ҫапла, ҫапла. Ҫак, паллах, ҫак вӗҫен кайӑк тӗсӗсене чӑвашла та ят парас килчӗ. Ҫавӑнпа та пӑхса тухса ҫаксене ятсем патӑмӑр. Тата тепӗр шухӑш пур. Ку вӑл ӗнтӗ малашне Чӑваш Енре пурӑнакан вӗҫен кайӑксен энциклопеди словарьне кӑларасси. Тата тепӗр ӗҫ ӗнтӗ ку вӑл ачасем валли, ытларах шкул ачисем валли ӗнтӗ вӗҫен кайӑксене мӗнле тӗпчес методика кӗнекине кӑларасси. Чтобы ачасем ҫакна пӑхтӑр та, пӑхса вулатӑр та вӗсене мӗнле ӗҫсем ирттермеллине тӳрех паллӑ пултӑр. Ӑнланса илмелле пултӑр, паллӑ пултӑр. Ку вӑл вара учительсене те пулӑшу парать пуль тетӗп. Паллах, шухӑшсем пысӑк, ӗмӗтсем ҫутӑ. Чӑнах та, вӗсем пурнӑҫланасса пӗрре те иккӗленместӗп. Эпӗ те мӗншӗн тесен акӑ куратпӑр эпир сирӗн илемлӗ кӗнекесене, ҫав тери пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫсене. Ӑнӑҫу сунатпӑр, Владимир Алексеевич, пысӑк тав, кӑмӑллӑ, кӑсӑклӑ калаҫушӑн чӑнах та пархатарлӑ ӗҫ ман шутпа. Ҫак самантпа усӑ курса, тӳрӗ эфира тухнӑ самантпа усӑ курса пирӗн куракансене мӗн суннӑ пулӑттӑр эсир? Куракансене. Паллах, халь ӗнтӗ эпир хулара нумайӑшӗ пурӑнаҫҫӗ, ялта та пурӑнаҫҫӗ. Вара ҫут ҫанталӑкра хамӑр йӗри-тавра мӗн пулса иртнӗ япаласене, процессене нумай чухне сисмесӗрех ирттеретпӗр. Каларӑм ӗнтӗ, мӗнле вӗҫен кайӑксем пулнине те курсах каймастпӑр, мӗнле ӳсентӑрансем пулнине те. Ҫавӑнпа та ҫут ҫанталӑк патне ҫывӑхрах пулма ыйтатӑп. Мӗншӗн тесессӗн ҫут ҫанталӑка пӗлекен ҫын вӑл хӑйӗн кӑмӑлӗнче те Чунри туйӑмсене те вӑл йӗркене тытма, йӗркере тытма пултарать. Ҫапла хӑйне лайӑхрах ӑнланма вӗренсе ҫитет. Хӑйне те лайӑхрах ӑнланма тӑрӑшать. Тата тепӗр ҫынсемпе, тенсемпе те вӗсен хутшӑнусем те меллӗн кайма пултараҫҫӗ, ҫӑмӑллӑн. Килӗшетӗп сирӗн сӑмахсемпе. Чӑнах та ҫапла, Владимир Алексеевич, пысӑк тав сире кӑмӑллӑ, кӑсӑклӑ калаҫушӑн. Мӗнех, туссем, хисеплӗ кураканӑмӑрсем, пирӗн сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Юратӑр ҫут ҫанталӑка, ҫут ҫанталӑкра мӗн пулса иртнине сӑнама, туйма пултарӑр. Телейлӗ пулӑр. Ольга Элиме эпӗ пултӑм кӑларӑма ертсе пыраканӗ. Чипер пурӑнӑр.